Inelmaden, tinelmadin, wid akk i ɣ-d-yettwalin, ad wen-d-yini azul fell-awen. Ihi, deg wuṭṭun amaynut deg temsirin i nuɣ tannumi nxeddem-itent-id akka. Tikkelt-agi, nruḥ ad d-nawi awal ɣef tseftit, neɣ umi qqaren akka s trumit la conjugaison. Di ara d-nemmeslay ɣef umyag. Ad nehḍer akka, ad d-nini amyag amsukkay d umyag aramsukkay. Ihi d tamsirt ara d-nawi i yinelmaden uswir wis ukuẓ neɣ les quatrième année. Ad neɛreḍ ad d-nawi, ad d-nessefhem aṭas n temsal deg temsirt-agi. Ihi deg temsirt wass-a, ad d-nessegzi, ad d-nini d acu-t umyag-agi amsukkay d umyag aramsukkay. Tis snat, ad nini amek i nezmer ad ten-nessemgired, nessemgired gar-asen, neɣ ad nessemxalaf gar-asen. Tis kraḍ, amek i nezmer ad ten-neɛqel deg tefyar. D wid iswiyen iɣef ara d-nerr ass-a deg temsirt-agi n tseftit. Send neɣ uqbel ad nɛeddi ad d-nini d acu-t umyag amsukkay, ad d-nessegzi neɣ ad d-nessefhem awal amsukkay. Amyag, c'est un verbe, ma nruḥ ad neɛreḍ akka ad naf, ad d-nini d acu d amsukkay, yekka-d seg umyag sukk, neɣ lmeɛna-ines sɛeddi. S trumit qqaren-as verbe transitif. Mi ara d-iniɣ aramsukkay, d anemgal n umyag amsukkay. S trumit qqaren-as daɣen un verbe intransitif. Ihi tura nruḥ ad nekcem deg tmiṭ n temsirt. Amyag amsukkay d amyag anda yezmer ad yeqbel neɣ ad as-nesɛeddi neɣ ad as-nsukk asemmad usrid. Asemmad usrid, qqaren-as un COD, complément d'objet direct. Ttunxen-d yakan tamsirt ɣef usemmad usrid, d awal ideg ara d-nesteqsi, ad d-nini d acu, d acu ad t-id-naf deg tefyirt. Kra imedyaten d imyagen daɣen, d imyagen amsukkay. D-nini af, sew, ṭṭef, ffer. Wigi akk zemren ad yernu ɣur-s usemmad usrid. Amedya, mi ara d-iniɣ yufa idrimen, mi ara d-iniɣ teswa aman, amyag ṭṭef, d-iniɣ ṭṭfen amrar, amyag aneggaru, ffer udem-ik. Wiyi d imedyaten ɣef imyagen imsukkayen anda zemren ad qeblen asemmad usrid. Idrimen, aman, amrar, udem-ik, wiyi umi d-irra akk ajerriḍ ddaw-asen d isemmaden usriden rnan ɣer umyag. Yella daɣen umyag aramsukkay, neɣ d anemgal umyag amsukkay, d amyag umi ur nezmir ara ad as-nerr neɣ ad yeqbel asemmad usrid. Ad neɛreḍ ad d-nefk imedyaten, ma d-iniɣ azzel, ers, izdig, rwel. Wiyi d imyagen zemren ad rnun ɣur-s isemmaden nniḍen, mi ara d-nini imsegzi usrid s tenzeɣt ar taggara, maca asemmad usrid ur yezmir ara ad yernu ɣur-s. Ɣef wacu i s-nessawal amyag aramsukkay. Ad neɛreḍ ad d-nefk alaɣmu d imedyaten neɣ d imyagen, ad d-nini anwa i d amyag amsukkay, anwa i d amyag aramsukkay, syin akkin ad ten-nerr zdaxel n tefyar. Mi ara d-nini ddem, wali, ddu, zger, aru, gen, ibrik. Wi akk d imyagen. Amyag iwumi zemreɣ ad rreɣ asemmad usrid, ad iniɣ d amsukkay. Amyag ur yezmir ara ad iqbel asemmad usrid, ad iniɣ d aramsukkay. Attaya, syin akken ad nernu ad d-nefk imedyaten. Tiririt n ulaɣmu, kunwi tzemrem ad terrem ɣef ulaɣmu qbel ad teẓrem tiririt. Mi ara d-iniɣ amyag amezwaru, ad d-iniɣ ddem. Yeddem adlis. D acu yeddem? Yeddem adlis. Adlis, dayi, ad d-iniɣ d asemmad usrid. Ihi amyag yeqbel asemmad usrid, ad d-iniɣ d amyag amsukkay. D ayen isehlen maḍi kan. Adlis, nniɣ-t-id, d asemmad usrid. Wali, nwala asaru. Asaru d lfilm. Asaru, d acu iwala? Nwala asaru. Amyag yeqbel asemmad usrid, ad d-iniɣ d amyag amsukkay. Amyag wis kraḍ. Ddu. Yedda uqcic. Uqcic dayi mačči d asemmad usrid. Ma neɛreḍ ad d-nefk dayi, amyag yeddu ur yezmir ara ad yernu ɣur-s usemmad usrid. Ɣef wacu i s-neqqar amyag aramsukkay. Uqcic dayi d asemmad imsegzi. Zger, dini, tezger teqcict asif. D acu i tezger? Tezger asif. Asif, dayi, d asemmad usrid. Asemmad usrid yernan ɣer umyag-agi, ad d-nini d amyag amsukkay. Amyag uqbel aneggaru, ad d-iniɣ igen. Igen ugrud. Mi ara d-iniɣ ugrud dayi, ad d-iniɣ anwa ignen. Dayi ad d-yeffeɣ d asemmad imsegzi. Ur zmireɣ ad d-iniɣ d acu i ignen. Ɣef wacu i s-nessawal amyag aramsukkay. Amyag aneggaru iberrik. Iniɣ berrik wudem-is. Ad iniɣ anwa iberriken, d udem-is ay iberriken. Dayi wudem, ad iniɣ d asemmad imsegzi. Ur yezmir ara ad yernu ɣer umyag-agi iberrik usemmad usrid, ɣef wacu i s-nessawal amyag aramsukkay. Ihi, s ulaɣmu i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt, kunwi d kunemti i d-yeqqimen almi d tura, ur d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i kunwi. Ihi, ttiɛad deg temsirin-nneɣ i d-iteddun, ad wen-d-yini ar tufat, ǧǧiɣ-awen tudert sser d liser.